Jaki smartfon kupić? To pytanie zadajecie nam chyba najczęściej i ja dzisiaj przychodzę z odpowiedzią rzetelną i obszerną. No bo każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Przygotowaliśmy naprawdę wiele propozycji, na co zwrócić uwagę i dlaczego w tym zestawieniu jest tak mało Apple'a i Samsunga. Oglądaj ten film dalej, aby się przekonać. Ale najsampierw mała autopromocja. Szukasz prostego i szybkiego sposobu, aby znaleźć idealny smartfon, albo po prostu jesteś zbyt leniwy, żeby czegokolwiek szukać w internecie? To mam coś dla Ciebie. Przedstawiam Tobie Telefonator, czyli inteligentnego asystenta, który na podstawie skrupulatnie dobranych danych i szczypty naszego doświadczenia wybierze smartfon idealnie dopasowany do Twoich preferencji. Brzmi zbyt pięknie? No to sprawdź go na własnej skórze i zdecyduj, czy robi robotę. A jeśli wolisz klasykę, to na naszej stronie znajdziesz cyklicznie aktualizowany ranking smartfonów. Link do niego, jak i do wszystkich modeli z tego rankingu znajdziesz pod filmem. Ten wybór nie będzie prosty. Próg numer 1 – 1000 zł. Dlaczego akurat do 1000? Bo to minimum, które moim zdaniem musisz położyć na stół. Kiedyś za tyle można było kupić praktycznie wszystko, a teraz przy dzisiejszej ekonomii też można, ale nie od Xiaomi, a od CMF, czyli od firmy, która jest pod marką Nothinga. CMF Phone 2 Pro kosztuje w tym momencie dokładnie 999 zł i w zestawie z telefonem być może nie ma ładowarki, ale jest etui. Za tę cenę dostajesz dobry telefon, który nie tylko wyróżnia się tym, jak wygląda. Na froncie jest zaskakująco jasny ekran AMOLED o przekątnej 6,8 cala, który ma odświeżanie 120 Hz. Da się zmieścić w 1000 zł? Da się. Mocy też mu nie zabraknie, bo procesor jest nie najgorszy, ale tym, co wyróżnia ten telefon oprócz wyglądu, są funkcje AI. Wiem, jak to brzmi, ale tutaj jest to coś zupełnie nowego, bo mamy taki inteligentny notatnik, który dostał nawet swój dedykowany przycisk, więc można kliknąć ten przycisk, powiedzieć coś do telefonu i on to po prostu zapisze w formie notatki. Jest to naprawdę proste i przydatne. Jest też niezły zestaw aparatów i bateria 5000 mAh. A najlepsze jest to, że do tego telefonu możesz dokupić akcesoria takie jak etui z magnesem, portfel czy nawet obiektywy. Podnosimy poprzeczkę, czyli budżet podwajamy. Do 2000 zł wybierasz coś również od tej samej marki, tylko już pod tradycyjną nazwą Nothing Phone 3A. Czyli te dziwnie wyglądające telefony kosztuje nieco mniej niż 2000 zł i za zaoszczędzone pieniądze możesz sobie kupić etui, bo go w zestawie nie ma. Wygląda naprawdę awangardowo, a w środku jest też całkiem wydajny układ Snapdragon 7S generacji trzeciej i nawet 12 GB RAMu. No i jest też AI od Nothinga, które naprawdę działa bardzo dobrze. Bateria 5000 mAh, ładowanie 50 W, ale tylko po kablu. No i całkiem niezłe aparaty, 50 megapikseli z optyczną stabilizacją. No i drugi aparat to teleobiektyw z przybliżeniem optycznym. No i jest też ultra szeroki kąt, a na froncie selfie 32 megapikselowe. Ja wiem, że nie każdy chciałby takiego dziwoląga nosić w swojej kieszeni, ale do 2000 jest to naprawdę killer. 3000 zł to jest próg, który już w zupełności wystarcza, żeby kupić telefon, który starczy na kilka najbliższych lat. I takim przykładem jest zdecydowanie Poco F7 Ultra. To jeden z najtańszych telefonów na rynku, który ma na pokładzie tegoroczny flagowy procesor Snapdragon 8 Elite, w którym drzemie naprawdę niezła moc, ale cała reszta podzespołów jest też naprawdę nieźle dobrana. Ekran AMOLED z odświeżaniem 120 Hz i rozdzielczością 2K+, ale to nie wszystko, bo jest także wsparcie dla najnowszych standardów łączności, takich jak Wi-Fi 7, Bluetooth 6 z większością kodeków, a na dokładkę minimum 12 GB RAMu. Do tego certyfikat IP68, więc mamy tutaj wodo- i pyłoodporność, a bateria wykonana już w nowym standardzie, czyli w technologii litowo-krzemowej, ma 5300 mAh i obsługuje szybkie ładowanie 120 W, no i także bezprzewodowe ładowanie 50W. Szczelicie także tym smartfonem przyzwoite fotki, bo jest tutaj naprawdę kompletny zestaw aparatów. Mamy obiektyw główny, obiektyw tele z 2,5-krotnym przybliżeniem optycznym, no i także ultra szeroki kąt, a tak samo jest również tutaj aparat selfie. To jest naprawdę solidny smartfon i myślę, że Xiaomi nie powstydziłoby się wypuścić go po prostu pod marką Xiaomi, ale jak ktoś poszukuje czegoś z Androidem, ale bardziej podobnego do iPhone'a, no to uwaga, chyba każdy widzi
że są tutaj pewne podobieństwa. A mowa tutaj dokładnie o Pixelu 9. Podobnie zresztą jak cała reszta serii ma zagwarantowanych aż 7 lat aktualizacji Androida, a jakby tego było mało, to co jakiś czas dochodzą nowe funkcje, które Google dodaje właśnie tylko do swoich smartfonów. Czasami też dostają inni producenci te funkcje, ale dużo później. Wewnątrz jest procesor od Google'a, Tensor G4, który demonem prędkości może nie jest, ale naprawdę dobrze zarządza baterią. Ogniwo ma 4700 mAh i ten telefon zadziała do 2 dni bez ładowania naprawdę bez problemu. No i do ładowania można użyć zarówno kabla, no i ładowarki indukcyjnej, chociaż prędkości nie są tutaj jakieś demoniczne. Z tyłu są dwa aparaty, ale przynajmniej nie ma tutaj żadnej ściemy i nie ma tutaj jakiegoś pseudo-obiektywu. Główny 50 megapikseli z optyczną stabilizacją i szeroki 48 megapikseli. Oba są wspierane przez algorytmy od Google'a, no i nie zabrakło tutaj certyfikatu IP68, czyli wodo- i pyłoodporności i obsługi wirtualnej karty eSIM, a ten smartfon dla mnie jest naprawdę ciekawą pozycją, ponieważ jest to jeden z mniejszych urządzeń, które są aktualnie dostępne, szczególnie w tym budżecie. A sukces tego filmu zależy także od Was, więc niezmiernie ucieszę się, jeśli w tym filmie, a w zasadzie pod nim, nie zabraknie wielu łapek w górę. A jeżeli ten film Ci się podoba i nie chcesz przegapić kolejnych nadchodzących rankingów, to warto rozważyć subskrypcję na tym kanale. Czas na segment, w którym zaczynają się flagowce, albo w zasadzie półflagowce, bo dzisiaj to ciężko określić, co jest w zasadzie flagowcem, a co nie jest, czyli 4000 zł. A w tym pułapie można by powiedzieć w końcu pierwszy produkt od Apple. No i nie mogło być inaczej, jest to iPhone 16, czyli klasyka w wykonaniu giganta z Cupertino. Z jednej strony brak większych zaskoczeń, ale z drugiej najwyższa jakość wykonania i dbałość o szczegóły. Niemniej na froncie wciąż ekran zaledwie 60 Hz i to tylko i wyłącznie z Face ID, bez czytnika linii papilarnych. To jest produkt, który mogę polecić, ale to jest produkt, na którym się bardzo zawiodłem. I jeśli macie możliwość wybrania iPhone'a 15, to również z takiego wyboru możecie jak najbardziej skorzystać. W zasadzie największą różnicą względem poprzedniej generacji jest ten oto przycisk, który powrócił do łask sprzed naprawdę 15 lat, kiedy był wszechobecny w Nokiach czy w Sony Ericssonach, czyli fizyczny spust migawki, który moim zdaniem jest kompletnie bezużyteczny i ja go po prostu wyłączyłem. Jest jeszcze taki iPhone, który nazywa się 16e i jego absolutnie nie polecam kupować, ponieważ jest on okrojony z kilku ważnych dosyć moim zdaniem funkcji iPhone'a, jak na przykład z magnesu, czyli z MagSafe'a, który ten telefon ma i wspiera, a iPhone 16e go po prostu nie ma. Po drugiej stronie barykady flagowy model od Google, czyli Pixel 9 Pro. On jest mniej więcej w tym samym budżecie co podstawowy iPhone, więc jak ktoś chce iPhone'a z Androidem, no to Google Pixel będzie po prostu tańszym iPhone'em. Tutaj ponownie na pokładzie procesor od Google'a Tensor G4, aż 16 GB pamięci RAM, więc apki raczej tutaj odpalają się błyskawicznie i nie są zabijane te, które macie odpalone w tle. No i jest też oczywiście Gemini, czyli rozwiązanie AI od Google'a, które teraz w zasadzie pakowane jest do wszystkich smartfonów z Androidem, a na froncie ekran LTPO OLED 120 Hz, no i pod ekranem umieszczony szybki, ultradźwiękowy czytnik linii papilarnych, a do tego certyfikacja IP68, czyli pyło- i wodoodporność, wsparcie dla UWB czy najnowszego standardu Wi-Fi. UWB przyda się dla tych, którzy chcą korzystać z lokalizatorów, takich jak na przykład Mototag, który niedawno wyszedł. Na pokładzie są 3 aparaty, jest to naprawdę super zestaw. Główny aparat, szeroki kąt, no i oczywiście teleobiektyw z peryskopowym przybliżeniem, no i na dokładkę 7 lat gwarantowanych aktualizacji i nowych funkcji, więc jeśli ktoś szuka naprawdę kompletnego smartfona z Androidem, to jest to zdecydowanie Google Pixel 9 Pro. A za 5000 to już zdecydowanie można poszaleć. I ja też poszaleję, bo wybiorę zdecydowanie awangardową propozycję do tego zestawienia i będzie to co? Coś takiego. Kojarzysz? To Honor Magic 7 Pro. To powiew czasów świetności Huawei'a sprzed 6 lat, bo ten telefon delikatnie przypomina Huawei'a i to jest to przypomnienie, które dla mnie jest przyjemne. Flagowy procesor Snapdragon 8 Elite, co najmniej 12 GB RAMu i świetny ekran LTPO OLED 120 Hz o wysokiej rozdzielczości, a nad ekranem coś w stylu dynamicznej wyspy. No myślę, że wiadomo, kim się tutaj inspirowali. Nawet animacje są podobne, no i też właśnie tutaj jest ukryty sensor do rozpoznawania twarzy. Pod ekranem jest czytnik linii papilarnych,
foliarnych, ultradźwiękowy, więc turbo szybki, a bateria w nowej technologii sprawia, że smartfon jest naprawdę smukły, mimo że ma 5270 mAh, ładowanie 100W, więc szybkie, no i oczywiście do dyspozycji są też aparaty, bardzo fajny zestaw, główny 50 megapikseli z optyczną stabilizacją i zmienną przysłoną, taką samą rozdzielczość ma obiektyw ultra szeroki, za to peryskopowy aparat z obiektywem tele to już 200 megapikseli i trzykrotne zbliżenie optyczne, oczywiście z optyczną stabilizacją. No i Honor ma ten specjalny tryb Hardcore i z niego zdjęcia wychodzą naprawdę zupełnie inaczej niż z jakiegokolwiek innego telefonu. No ale chodź, tylko ci pokażę, nie? Bo operator tutaj, proszę, no ale chodź ci chyba, ale ja ci tylko pokażę, chodź. Ale chodź, czekaj, tak, stań tam, z drugą. Nie patrz się na mnie, w tamtą, drugą. O, troszkę w moją stronę. Czy taką fotę cykniesz iPhone'em? Szczerze wątpię, ale możesz się pokłócić ze mną w komentarzu. No ja uważam, że powinien sobie to wstawić gdzieś. Kurde, no ale sztos to wyszło. Wszyscy na to czekali. iPhone 16 Pro. Ciężko mi powiedzieć, do kogo ten telefon jest skierowany, bo ten telefon jest skierowany po prostu do osób, które są iPhoniarzami. Ale nawet samo Apple nie ukrywa, że kieruje ten model do osób, które nagrywają dużo filmów i robią także zdjęcia. Aparaty główne i aparat szeroki mają 48 megapikseli, to nowość od zeszłego roku. Ten pierwszy do tego oferuje specjalną stabilizację Sensor Shift. Jest to naprawdę coś, co wyróżnia iPhony na tle innych smartfonów i w ogóle nagrywanie filmów i jakość tych filmów, a w zasadzie bardziej taka płynność i estetyka jest, jeśli chodzi o iPhone'a, moim zdaniem najlepsza wśród smartfonów aktualnie dostępnych w sprzedaży. No właśnie, tylko czy da się odróżnić iPhone'a 16 Pro od iPhone'a 15 Pro? Napisz w komentarzu, którego trzymam w której dłoni. Podpowiem tylko, że jeden jest po prostu nieco większy od drugiego i poza tym różnic brak. Przynajmniej na pierwszy rzut oka. iPhone 16 Pro oferuje też technologię 5-krotnego zbliżenia optycznego. No i iPhony jako jedne z niewielu smartfonów na rynku, chociaż coraz więcej zaczyna ich się pojawiać również z Androidem, na przykład Realme GT7 oferuje nagrywanie w 4K przy 120 klatkach na sekundę bez żadnych ograniczeń. Można nagrywać slow-mo, takie, które często jest dostępne w bardzo, bardzo drogich kamerach, a tutaj mamy to wszystko w takim iPhoniku. No i przekraczamy granicę 5000 zł. Ja mam dwie propozycje i pierwsza z nich to mój chyba ulubiony smartfon ostatnich miesięcy. Jest to Samsung Galaxy S25 Ultra, znienawidzony przez wielu recenzentów. Wiele osób nie pozostawiło na nim suchej nitki, a moim zdaniem to naprawdę coś, co Samsungowi w ostatnich latach się udało. Fajnie, że w końcu dorośli i coś zrobili, co ma po prostu sens. Jedyne, co mi się w tym telefonie nie podoba, to, że jest on tak duży. Ma ekran o przekątnej 6,9 cala. To jest po prostu za dużo. To jest tyle, ile tablet powinien mieć, a nie telefon. Szkoda, że nie ma tego Ultra w wersji mini. Trzeba to sobie powiedzieć jasno. Samsung jest w paru rzeczach najlepszy na rynku. Jakie to są rzeczy? Jest to przede wszystkim widoczność ekranu w słońcu. Robiliśmy nawet takiego shorta, w którym to pokazywaliśmy, że bije iPhone'a na głowę Samsung dzięki swojej powłoce, która pokrywa właśnie ekran. Jest ona antyrefleksyjna i podobną antyrefleksyjną powłokę zastosowano tutaj z tyłu na obiektywach, co sprawia, że podczas robienia zdjęć czy filmów wieczorem po zmroku to nie tworzą się tak zwane artefakty i flary. Poza tym Samsung to klasyka. Wysoka wydajność, bardzo dużo różnych opcji, jeśli chodzi o Galaxy AI, które naprawdę są użyteczne i które działają tutaj na tym smartfonie. No i świetne aparaty, które robią bardzo dobre zdjęcia i bardzo dobre filmy, ale nie powiedziałbym, że najlepsze w swojej klasie. Samsung może nie jest najlepszy we wszystkim, nie ma najlepszych aparatów, nie robi najlepszych zdjęć czy filmów, ale jeśli chodzi o całokształt, to zdecydowanie mogę go polecić. No i na koniec mój osobisty faworyt, czarny koń tego zestawienia. Jeden z najciekawszych smartfonów tego roku, a w zasadzie zeszłego roku, ale jeden też z najbardziej niedocenianych. Oppo Find X8 Pro to pod wieloma względami praktycznie telefon idealny. Ma ogromny ekran LTPO AMOLED 120 Hz o wysokiej rozdzielczości, ale samo urządzenie, jak widać, jest nieco mniejsze od Samsunga, co dla mnie jest plusem. W środku nie ma Snapdragona, jest Mediatek, ale bardzo wydajny i jest przynajmniej 12 GB RAM. Bateria w nowej technologii, był to jeden z pierwszych flagowców, który miał tę baterię, 5910 mAh, mimo tego, że smartfon jest naprawdę smukły, no i ma ładowanie 80 W po kablu i 50 W bezprzewodowe. Ale najciekawsze jest to, co dzieje się tutaj na pleckach, bo są nie 3,
a 4 aparaty. To, co jest tutaj po boku, to lampa błyskowa. Każdy z nich ma 50 megapikseli i wszystkie poza ultraszerokim kątem mają optyczną stabilizację. Są dwa aparaty z obiektywami tele, podobnie jak w Samsungu, które oferują 3- i 6-krotne zbliżenie optyczne. Jest nawet przycisk do sterowania aparatem, który działa lepiej niż w iPhone'ie, bo można go używać także w rotacji pionowej, czego w iPhone'ie nie zrobimy. No i po prostu wciskamy i w tym momencie słyszymy wibrację. Jedną z ciekawszych rzeczy jest to, co dzieje się tutaj po drugiej stronie, na drugiej krawędzi, czyli mamy suwak znany ze smartfonów, kiedyś z iPhone'ów, później z OnePlusa. To trafiło do Oppo, ale suwak jest trójstanowy, czyli lepiej niż to było w iPhone'ie. Mamy bezprzewodową transmisję plików pomiędzy Oppo a iPhone'ami, tak, dokładnie tak jak AirDrop, co prawda z użyciem aplikacji na iPhone'ie, ale jednak. No i druga kwestia to Oppo AI, czyli funkcje sztucznej inteligencji, które w cenie tego smartfona naprawdę mogą ułatwić życie i są po prostu praktyczne i przydatne. Pytanie jednak, czy marka Oppo Cię przekonuje? Nadal nie możesz się zdecydować? No to pamiętaj o telefonatorze, który zawsze jest gotowy pomóc Tobie w wyborze. Wejdź na technostrefa.com/telefonator i przekonaj się, że wybór telefonu może być prosty i przyjemny. A z jakiego telefonu Ty aktualnie korzystasz lub jaki planujesz zakupić? Daj znać w komentarzu i zostaw tam także jakiekolwiek pytania, jeśli je masz. Ja postaram się na nie odpowiedzieć, a tymczasem do zobaczenia, do usłyszenia kolejnym razem. Pa, pa!